Kedo effect sitame neliphan nangchinghon atum kevang atum dopik. Neliphan hadak than nangchingsepi. Anke sitame neliphan nangchelang nangchinghon atum do, la me lang doma dema neliphan abirta abang do. Lapen halaso a-jail ke neli chesongbom ta chini, mo arnisi ke kachesong atum ke dak ke nangjangvek nangji pu neli chini. Sitame lake kopilo, hala ke pirthe along ke jat lake joi longle. Hemprek le nangji, Sixth Schedule le pangtangji sita anam ke pi nangji. Lahelo anam ke lahelo. Chesang le, lahelo, lapen non, la pherangke atum, la nanglitum ajakong pensi neli rat aphan kapachini kangtung lapen CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong do-an aphan kapachini kangtung ke lahelo. Nanglitum ke nangnam un-elo. Nangnam ta un-e. Nangther ta un-e, thang ta un-e. Lapen nelitum kachesong along ke nanglitum ning nangke-oi nangji alam thangta ave. Athema nelitum kachesong ke dak Doprong apharman chole kachesong kali. Nanglitum hem isi apharman ta lo. Nanglitum asu selet apharman ta nelitum kachesong pon lake. Karbi Anglong le kevirlo. Dak rat le kevirlo pulotangte nelitum de le kevirji kali. Nanglitum ta virdunji lake. Labang chimatha. Nelitum kachesong ke nanglitum aphan kesung nang pule kachesong kali. Karbi Anglong along aron ateng pen dak Karbi Anglong ke tribal area pulo kente. Non bisar alam Tuliram Ronghang pu. Ronghang hem pulotangte neli ke hadak dodunlo kente. Ronghang hem ke Ronghang hem ente Ronghang hem lo, Ronghang hem lo lake, Ingti hem kalilo. Lasi tribal area pute tribal area lo. Dak ke non tribal atum dodun longji ma dodun longle ma, longle phelang nam longji ma nam longle ma pu kacharju nangji alam si avelo lake. Tribal atum apharman si kipilo lake. Laso alam abang ke ilitum toi ke ai ne, pute ai ne, kethek abang kachini abang. Dia longri kachinghon abang pute alangli selam enang po kente. Alangli angthin kethe ongsi, aron kekroikre ongsi, Guwahati High Court along ta PIL pidam nanglang. Laso PIL along ta ha rong rat atum sika pho, sika kep, ha theng kachejor atum, ahem sang done bene, han done bene atumsi, halahai chibikoksi nangchirungdun. Pi ajoine lo ke, Tuliram Ronghang ke hai atum angthin kethe ajoine lo. Ha! Guwahati High Court, Guwahati High Court along PIL pidam nangkok. PIL pidet pen High Court ta pulo ke, High Court ke kangsai atum lo. Kangsai atum ke komatsi kechok ma kechokche ma pu kaningje atum lo. Lasi High Court si pulo, non rat atum kachesong helo kechoklo. Nanglitum chiklo jon throk angbong nanglitum akimi aron selam ra, voter list along pen ke keche kebi atum amen ke thaloi pusi pulo kente. Laso alam ke Tuliram Ronghang kachari a-Team Karbi Anglong, laso a-Team Karbi Anglong atum pi apotsi klem ahedet lo ke? Pi apot klem ahedet ke? Keklem hai ke Rongpangthir along katharli, lahelo mate ke. Amethang arat aphan kapasung pulo ke di, chok than te than, than ane, amethang methang ta bidi bang re. Ta amethang arat aphan kacheraikom pulo tangte nangli jonghele than, jonghele ingdoi ta klemkle. Lahelo la, non nangkacharibom atum aning angthin ke lahelo. Lasi, non lahaihui akeso, Karbi Anglong akeso kachepajokji ke lake itum kachesong helo don marli atum. Kachesong helo. Athema, rat le latum aphan pathithi pulo tangte latum ta jakong ave. Itum chechini nangji lake. Rat atum asapso lele chetiti konat adim lo ma ilitum jasemet vote kejok lo. Kroikre pusita hala vote kejok ani pen kopine kopine manghutetpo ajahak atum abang hala dak berdam chetiti. Laso abang ke ilitum chepekeng nangpo, la abang ke chethan sumun nangpo, ningkan arjon arjon ilitum kachethan nangji abang ke lahelo. Lale kekeng lote kechok lo ilitum ke. Asapso ke ilitum ke un-e. Lasi non ilitum ningkan arjon arjon abang ke rat det do-an aphan ilitum kachethan nangpo apor lo, non abang ke kosonsi itum det longri kacharaikomji ma atovar. Nangliphan, hem kangsam pen chocolate pen pilo eklem ting. Nangliphan nangchinine pu labangso aphuthak pilo nangli pu ya. Angtong Ingti komatlo, sir, sir, hem. Tuliram Ronghang ke Angtong Ingti Kathar aphan chinine pulotangte ladak ke angthek nanglo, lake lam kachobai nai danglo. Lam kachobai nai danglo lapen angthin keheno nai danglo. Pi apotlo, athema Bithung Rengthama constituency arlo haladak APHLC supporter pu ajoine dongkol phurdam jok dolo kedi. Laso dongkol phurdam jok ajoine neli alangliphan APHLC asong pen alangliphan pulo. Lason keklem kechokche pusi video lamarjan selamlo. Halaso alamarjan along alangli methang si nangthakdunveklo, akehai Angtong Ingti Kathar pu ningjelo kedi. Ante koson chinidetlo? Koson chinidetlo te neliphan ke? Alangli ke lam chobai lo. Lahelo, Angtong Ingti Kathar aphan CEM Tuliram Ronghang chinine, alangli kachini ke Mukut Mahanta. Alangli ke Ajit Kumar Dey, alangli kachini ke Pawan Kumar Rai. Lahelo. Alangli kachini ke kopilo? Hala Mukut Mahanta, Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey sita Rongpangthir ason aphan ke chinine. Athema la kami thang arat ke chinine atum aphan ke. Lahelo. Tuliram Ronghang akehai a-ot adur ke lahelo. Amethang arat aphan ke asap sota aning arlo kachinghon ke asap sota ave. Lahelo neli puji di bang. Ke nanglitum kopilo? Ave, ave, ave. Tek, tek, tek. Nangli jokdet pen pilo klemcheng ko? Hatek pen jokdet pen pisi keklemcheng ko pusi dak nang-arjulo. Ajahak rat atum penang kaphere dolo. Alangli Angtong Ingti Kathar ke jail pen jokdet ke BJP dunjoi tahai penang atum kapherelo kedi. Lake komantulo thana chemani ke Angtong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai akeng pen damde athu pen damrong ko ani an pen. Monit monor atum akeng pen damtik ke neli laso asong pensi, laso asong si do ko neli ke. Bo komane athu pen damrong bang do putangte neli thang thanlo BJP dunpo apar ke.